Hey, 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 ikui kahaida, ipāhaira, imapaithura. Hey. Hello everyone, Ahor May 6 YouTube channel yangmida khalei kala yangmichingda khalei nathum katongali welcome sādalei. Kala Ahor Vashumna aja ili hikathā platform khamiwui vang alila ningshi kachungkha midalei. Iwui aming Pamchuan Kashak hoiya, i hi Zingsuinaona, kala i Manipur University wui eina Master kupsanghaira, Mass Communication eina, kala aruirui hi DDK li pammamanda, ot sāmamanda i Imphal li pamdalei. Kachangkhatva ajawui conversation hi face to face samphanglaga interaction sāra kajiwui plan eina leisāya, kha apam kateida pamngarok haokida, kasā kachungkha leikahaiwui vang, aja ili Ahor Vashumna question teomeikha chihongngailei, ana chihongkahai question katonga hi ina ningtharlāk eina ngahānkāmi khavai sāra. Chieina first question hi khikhala yangngarumsa. Actor akha sāda, iwui greatest accomplishment hi khikhala jiakhava, ili hānglu jiakhava, mai nganuilaga, naoshinao leilaga, film, cinema kathā yanglaga, actor, actress bingli yangkālāk sāya, kala kahaolāk sāya. Thāya jilala, ila athum thāda thuiralaga actor akha thuisāra kaji kharin ningkachāng khikha maleisāmana. Kha aruihon maphaningsālākla ina thuikharar atamli, ina actor akha thuikhangasā kaji hi da iwui vangva greatest accomplishment akhana da hāngpai. Kala naoshinaobingna aruihon Pamchuanlila thāda, ningchānglāk eina, yangkālāk eina leilei kaji theikakhui samkaphang hi thāda iwui maphaningsālāk kaji accomplishment akhana da hāngpai. Thāda mirin shongza khangakhuili mashong kazeida feel hi vak rāzangkahaina. Kala rāzangda rāzanghaola ningsangda hotnara da hiwui profession hili zatkahaina. Hiva incident kachungkha leiya thāda, ina actor sākahaiwui thili ili samphangda khalei manangailāk kahai thāda scene kachungkha leiya. Thāi jilala, akhamang hānglu jihaokida i akha hāngkahai. Thumkahai Lan film chi release sākahaiwui thili, thangkha ishāvā hi shongfali zatleilaga, ayi kasārnao akha hina, katot sisi eina khanuk vak eina, ishāvā khungkoli rākapi chi hai hai da, ina kathāokhala jiva. Nashinao ngalāva thihaira da hānga ji, kali thikhala jiva. Arui ina rāchili cinema akha vāyanga chili, ali nongmei eina kapthathaira. Kha a thihaira kaji ashāvaliva munghāngfulu. Ashāva hi wukkhanangna, thāda kachapna thivāhaora da ishāvāli malung katuklāk eina rāhānga ji. Chi shālaga ili thāda manangai shotna. I hi actor masāsāna si kajiva, mission wui ot sāzatleira. Kachiwui vang khala jilaga, i hiwui field hili, acting wui career hili, phei marākarsangranglakha, i lairik tammamanda Sunday school staff akha sāda otram ngathā sāya. Kala church wui active member akha sāda usher la sāsāya. Kala choir lead sālaga Vareshila kachungkha sāzatsāya. Sunday used to be my busiest day. Chieina iwui activities bing chi theilaga kachikathā music composer akhana ili phārālaga, gospel album wui vang ili shichinra da thāda rāhokhuilaga gospel album khanila phonghaisai. Chieina ina aja iwui mirin hi phaningvālaga thāda rewind sākhaung tharanli, i hi actor masāsāna si kajiva, mission otli, ningsanglāk eina zatleira da ina shānkhuiya. Kala ina actor sāhaowa da khareli ina sākasā ot chili involve masāluimana kaji maleimana, atamwui alungli thāda i arui rāshungda thāda involve sāya atam kaphā, atam kachāli. Mai apong kachungkha eina ringphāla ringphāya. Kha lākshong phaningyangkhava ina struggle sārākahai iwui mirinwui shongza hili thāda regret kasā ringkashina puitinghai. Acting wui lamli iwui biggest or greatest achievement hi ili hānglu jiakha mai, Thumkahai Lan film hi iwui vangva main role khuilaga khangareo hi film hina kharena. Kala film hili ina act kasā iwui acting kala ina laa kasā, film chili, ina laa kasābing china thāda YouTube li thāda phaolāk eina kala khakhali phanit phanaoli phanit chiwui anthem thāda mibingna ningchānglāk eina sāda khalei chi theilaga thāda ningli ringkaphā kachungkha lei. chiwui eina iwui biggest accomplishment hi ma thāda mibingna ningchāng khami kala ning ringphā khangasak chi hina biggest achievement na da hāngngaiye. Award thingthing, certificate thingthing samkaphang china maningmane kha, mili ringphā khangasak chi hina kahaomeiye da hāngngaiye. So far i hi thāda award akhamang samphangfuiye. Ajakum 2019 wui February li Kakchingli Triple S Manifa wui award chili, award function chili ili tribal dialect wui best actress samphange, chimang fui. Ili thāda samphangda khalei achievement chi ina khi theikhuili jilaga thāda iwui acting skills li mina acknowledge sākhamine da shānkhui. Are you working on any current projects? Mahāngra. I mirin peida actor sālaga ringra okthuira kaji khikha maleithuda hiwui matang hili maningsangmane. I actor akha sāda matured sāi masāmane kaji hiva audience bingwui kaphaning eina vairanu. Kala nathumna comment mingaikava azingwui comment section chili comment mipaira. Acting business li difficulties hi apong kachungkhana leipaiye, financially or emotionally thāda leipaiye. Kha ili ngahānnawuida iwui theikakhui akha khani hāngngaiye. Ina masākhangai chili namda sākhangasak kala sāphungki kaji hili adjust kasā kaji hi chotlāke. Langmeida director na iwui ningkachāng kala iwui kaphaning matheikhami tharan, project hili involve kasā hi seili nārengsangmilaga namphu eina ot sākhangasak thādala feel kasāda ngavai. Chiwui eina ili hānglu jiakha acting business li hikathā hi iwui vangva hibing hi chotlāke da shānkhui. Acting career hili zangki kaji zingkum hiyākhali zangphungra kaji khikhamang vāmane. Nana mirinli na hi actor akha sāda okthuingaiye jiakhava, nganuilakhawui eina na child artist akha sāda nawui career chi haophokpaiye, supporting actor sādala haophokpaiye, thāda tanja samkaphang chili thāda anytime haophokpaiye, iwui theikhuili. Thāda aspiring actor bingli thāda ila hiwui field hili rāzanghaokida iwui theikakhui teomeikha thāda advice sāngaiye. Chiva, khare sāda ithum hi Tangkhulnao sāda, nana actor akha ngasāra jiakhava Tangkhul film industry wui condition, hiwui status la kathei darkar sāye, theiphalungra, kala lansinwui kala pheisāwui pongmang eina maningla industry platform akha sāda shichinlaga nawuili khalei talent chi shichinlaga yurwui vang sheba sāpaiye kaji hi aspiring actor bingli advice sāngaiye. Kakhaneli, na hi actor sāphungra jiakhava, na khalatta study sāngasakngaiye. Nawuili actor akha khangasāwui qualities chi leileila, acting skills, acting talent hi leileila kaji na khalatta machukngasakngaiye, leiye jiakhava actor sālu da katomngaiye. Amei bakmina hāngching kaji, laava Bon Jovi na sā kala kha ta, kuisamva Tangkhulnaona phung kaji thāda ya, mi laa sāye da sā, mi acting sāye da thāda acting sāda vāchongsak papa kaji hi masāngasakngaimane kaji hi thāda iwui theikhui advice sāngaiye. Chieina naolāk eina shanaobingliva hiwui field hili rāzangki jiakhava mataimeikharda ningshar ngasakngaiye. Acting wui field hili rākazang eina katong samkaphangli langmeikharda personally tākhanarla kachungkha shokpaiye. Nana ngahān, nana chihānmeithui kaji, kala nana shitsangmeithui kaji mipā china maphaningsālāk kaji atamli chakshimeithui kaji, chipi onmaipai. Chiwui eina shanaobingli hiwui field hili rāzangra jiakhava, malung pinglāk eina rāzangsakngaiye, kala ningsharlāk eina zatlu da suggest sāngaiye. Ili hānglu jiakhava khanini hi important sāi. Nawuili talent kayākha leisālala training, practice kahoi mang vākha kali vākachangra ya. Kala training, practice kayākha shisālala nawuili talent maleithuwa jiakhava khi sāvākachangra, chieina khanini hi important sāi da hāngngai. It's melancholic. Chinese wui proverbs li kahāng thāda, meili paper eina maromhaipaimane ji. Meithā chili paper eina romkha khi shokra khala chi theiye. Kha theitheilaga, theitheilala romkhavai kasā kathāna iwui ot hi. Kali khada, thangkhamei mi akhali samphangda, ali questions khangahānwui tanja samphangsānisi chiva i ali vālaga, ojā na hi kayākha thangmei khala da ngahānra. I chiwui answer chi theingaiya. Kala arui video hi yangda khalei nathum katongalila question hi khangasāhaoga, kalikathā nali kachikathā mi akhana, na hi kayākha thangmei khala jisi chiva na khi ngahānkāra, kala na hi kayākha mangmei khala jisi chiva na khi ngahānkāra khala ji. Thāda ina question hi pākhui atam tharanli, kalikathā ili kachikathā mi akhana rālaga, Pamchuiwon na hi kayākha thangmei khala da ngahānsānisi chiva, what will be my answer da thāda i machukkhui. Chieina nathum katongalila hi khangahānsāhaoga, machukmiserlu. Good luck. Kalikathā ili power mida, okathui thangkhali khangachei akha khuirāmilu jisi chiva, i justice masamphangla leida khalei katongali justice samphangngasakra. Injustice detect sākhavai machine akha singailaga okathui raonakshida khuira laga kachikathā apam mameili khipā mamei justice masamphangla suffer sālaga ringshi ringa sifulaga pamlei, pam mameili khalei chi chi i phāshokra laga, let justice be done da thāda iwui top of my voice eina thāda i vaoshokra, laga katongali justice samphangngasakra. Kalikha ili power misāsi chiva, leisāsi chiva. What do you do when not working? Khi sākhavai maleimana, sākhavai puitai lei. Iwui mirin important sāmeithui chi, hi khipākhala jiakha ishāvāna, i nganuilaga school kaphok tharan atamli katamnao student kajiwui kakhalat meaning hi matheiranga ishāvāna awui own version eina katamnao kajiva hili hoko da ana ili explain sāmi, ana hānga, katamnao kaji hiva shim otli ot sākatheina haophoka, khararnaobingli khayākashi, kala leadership khuikathei yang, yaruili thānkathei, kala laa sākathei, ngareokathei, music singkathei, dance sākathei, kala nana okthuida khalei nawui kuikhamrei environment chili adapt sākathei, adjust sākathei, kaji hili katamnao hoi da hānga. Chieina atam chida, thāda ina kalikathā kachikathā ot masākathei leisāda, i masātheimana da ngahānkā tharan, atam tharanli ishāvāna, na hi katamnao maningmana da ili hānga. Chi ili hurt sāya, na katamnao maningmana da hānghaoda ina atam chida, i hi katamnao akhana kaji proof, ya, proof sāchitheira da i hotnāchinga, ot ayāva sāthei phalungra kaji iwui ningli chi leishonna. Chieina arui ina actor akha thuikasā kala acting thuikasā hila thāda katamnao akhawui akai akhana da phaninglaga i, iwui best level li thāda sāthei phalungra kajiwui ning chi leilaga hotnāya sāchinga. Chiwui eina ishāvā hi iwui mirinwui vangva important sālāka kaji hi thāda hāngngaiya. Kala kakhaneli ili mirinli aman kasak khangasotnao samphanga. A samphangthang iwui mirinli khangachei kachungkha rāshokhaowa. Hara kailaga okathui khikhala da shokthei thai. Kala mik khangazanbingli mikchan rāsangmilaga mathingmei khar, shekmei khar da thengkhangasakla thai. Kala iwui computer hang sāhaida masākapai atamli, force shutdown sālaga restart sāluishit kaji thādala feel sāya. Kala iwui software la katonga update sākahai thāda, thāda experience sāya, kala feel sāya. Chieina a hi iwui vangva important sālāka da hāngngai. Ili khi role khuingaikhala jiakhava, shanao kachungana struggle sāda khalei hiva yaruina yangkhaiya da matheimithuwa kha shanaova chiva mirin peida victim akha ngasālaga pangshap makhaleiya mirin chili ringhaowa. Chiwui eina aruirui leida khalei status quo hi ngaphit khaishapki kaji kathuka role chi thāda i khuingaiya. Kalikathā Pamchuiwon Kashakwui mirinwui khararchan hi film eina kapshok sāni chi chiva i awui role chi khuingaiya. Iwui mirinwui khararchan hi iwui computer li type sāmamānlaga alung zangkahai atam tharanli computer chi hang sāhaida khikha masāpaithuwa, back la masāpaithu, khavāla mavāpaithu da khikha sāpai makhalei atamli, upai maleimada force shutdown li vānamlaga computer chi restart sāluishit thang i chithangwui eina chingri piphoka. Ina interview hi sāra chithang chi iwui aming hi Google li type sālaga search sāyanga, Pamchuiwon Kashak da. So, Apam chiwon kashak was my last Google search. Aruihon hi social media wui through eina thāda personally matheingarok sāi jilala, apam ngateida̱wui eina thāda ina sāda khalei ot manga chili compliment khami, comments khami, feedback, thāda encouragement kachungkha samphangai. Nathumli mi avavali individually thāda ningshira da mahāngrar sāi jilala, arui video hiwui through eina nathum katongali ningshira ji hāngchiphun leiya. And thank you so much, Ahor Vashum, for sending me all the interesting questions. I am so grateful to be your guest today. Kala Ahor Vashumwui channel hili subscribe sāmilu, share sāmilu, like sāmilu, kala awui channel hili kachikathā program mi update sāngasakngai khala chi nathumna azingwui comments chili comments miserlu ji hāngngaina. Nathum katongali ningshira. Goodbye.